Kardom jirpo lapen jirpi atum, kadokave aphan sitame neli puthot video nangvanpi thulo. Pini ave, mate pini seling nara jirpo atum, pini ave labang ke Lokhi Puja, ma hedi seling pik, moida atta pachenglok, refine hai sitame hedi seling nailo pini ave. Video neli upload der chelo, mane network ta meme pen rong pusitame lasi pini ansi neli labangso video upload long pinlo, seling bai mesen. Kedamtang an pen langdamlo pare pini ave seling nailo jirpo atum. Bihap epar ke respect longle jirpo atum. Pini teacher atum ason, respect longji pu ke longle. Business atum abang ke ilisi, customer aphan abang ke respect pinangji. Respect ili ko-an ma customer aphan, respect kipi thek, mate man pen kipi thek, kachingki chethan thek, la-ansi customer abang vangpo. Lasi lata isi, kacharli long pusi, ining chingsamlo, mane rong asor pen kachingki chethan, respect kachipi, respect pita, respect pipe, chingki chethan ta, chingki mesense pulote dokan ta vang vang avelo jirpo atum. Lasi, pini ason business along ke ba beha bepar along ke kachingki chethan helo, kenangsot nailo. Customer aphan respect kipilo, kenangsot nailo. Customer helo arnam lo pusi matha nangpo. Lasi dak abang ke man pen abang ke longpikpelo. Ladak abang ke ilisi customer aphan abang ke respect pipik nangpo. Chingki chethan pen chenglok. Penang chingki mesen nangji. Lata isi, thedung kacharli pusi neli mathalo. Lasi lahai sitame charli nangji kenangsot. Beha bepar along pulote neli pangrung tang-etlo. Pini ave abang ke seling me nailo jirpo atum. Nangtum isi nambomnon. Ko-ansi kelong ma. Neli mo lahai nanglangdunbomnon, mo chinipo. Ko neli lahai hisap tang-etlo pote mo nangtum aphan paklang thupo. Ko-ansi kelong ma. Lasi pini ne la teacher, government job ason teacher haihui along ason ke respect longpik. Ilitum, teacher aphan sitame, ilitum thanbang aphan sitame, chetonglo pulote ilitum man pen pi mate kardom chipi di. Lasi sita ilitum business along abang ke, beha bepar along abang ke, customer aphansi respect abang ke kipi nangji kenangsotlo. Chisap ponbom jirpo atum. Pandang ne longji pini ave abang ke. Neli hisap ponbomlo, pandang ne kelongji ha. Nanglangdunbomlo. Chisap ponbomlo. 7750 jirpo atum. Karke coin along pini ave abang nai sen 800. Maso pen 8550. Ke amujui abang ko-an doji, amujui abang jumpiklo pini ave abang ke. Amujui hisap pon thuna, arok pon thuna. Amujui labang ke 50, maso pen 8600 pini ave abang ke.